My God is stronger than you are God. My God is faithful than you are God. Oriami bisa say, enti wogidi se wonhirei efri nyame. Wonhira awowe efri nyame. Usikai efri nyame. Ade a ode hoahoa ohun efri nyame. Okrata awowe efri nyame. Abrochira awobaye efri nyame. Sofo awudi efri nyame. Asola awoda no efri nyame. Sofo awofra ohun efri nyame. Me mama se me nware kase bia me frabante na wa bedru na me mama wasem short. No wa hu. Se de wi ase sitie. Nipa bebre afọ bone so aye den adie. Enti omo de hwaho omo na omo kase awurade edas awurade adom awurade na mama diye awurade na mama sisei awurade na de me bedru ha awurade na de me koye awurade na de me baaye eye nokre ukuna awware ni efri nyame ukuna awware ni ufisa nya obi kunu na oje no efri nyame mo ujiri se fia a wotimi wona nkwampa so na siye ufisa atale hyewi wona nkwampa so na toye ka wodami wona nkwampa so krata ye kura wo abrochire wona nkwampa so twene fa hwa ho one day nyame baby saw wọ́n sọ wà fẹ́rẹ̀ dwena ho hwẹ́ wọ́n sẹ mikaye no atil shock bronyen nyame no nanka afi no nkwa na wie na wasakra sense ye no ne asai he na ya brabo asai ye pesika nanka ebenya bi nne ya ye pe ye die na ye benya bi nne ya ye betuma nyama na boro so tam o se me bo a oda pa ko Madrid ko bi so for Madrid makunta no. The last time I see your catcher say only God no to Mishra Nipa. No credit. I can tell off Madrid in Yamishra. Baby, I will be a Nase Omumpo say Nyankopon only God. Oh, near my way and getting nay. Jai. Meaning the American chero. Kwana ofos wa ogodura brochira wo de hwa won ka akese a wo tone niema wo ne bisa hu se free nyame emfree nyame de a ade bia emfree nyame no Bible say obetwa ye den atwene de emfree nyame bia enyina ha wo pa hye ne se kuntan se sen enyina wo pa ye ne fefefe sen enyina wo pa pe na ye mani pa mbo nsem ma o chena wi ba je free wonsem sa na tie sanse Bible say de wa pe ne ho anya emfre ugade no otsa ko hwede a obutu obi nkosu ya so enye ne de a ogbo ani na eben eko me ma me ya go ka asem bi o se fa kwam papa so na ya modi mpa na da achi se onni ho a ya ka wachi asempa wo hwa okwa onni ho a uwu a ya beka wachi asempa wo hwa uma obi nsunda onni obi sika mani nsunda unwia obi odwene ho a pa na wo fa so a wodi di ye no wodi boa unia na ye kwampa twene esensoro enyame bo watifi ntu ni se wawie nyame nhira o nyame no wo nyame nka ho na aka bosome ba akopɛ so no ya adwene a wo pa sesa wadwene nyame be hira o sanse sa wo hwɛ even Psalm 29 verse number 11 Nsira ankasa na efri adwo Nyankopon nche na eba ma soansu asoansa na menindia meye den me ka ho sem kire me ba broche na misha nyame adom menam nyame mobro hunu so edi agidifo a na ya ne omoso nyame e wo tete mirem no biara no ma yeguso besinne ye na ma ho kirem na me susu se ufi se ebeka hoda mefrim usu mini so befrim aka oboso ba akopɛ bo de ho mpaye o se wuo ma me a ama me so ubo mpaye bo na tia me a emma o se ma me ba enye adwuma u pese ka me nye hiani a enye adwuma nti upa agyae nyame nhira o na fa sesa na de nyame ahira no nipa mboni dua
sakrawa dwene ansa na bone abeto minua ba ma adwen sakra chi na bone fafire wo adwen sakra chi na bone fafire wo se wan sakrawa dwene a bone fafire ni ba bia ubetua soka ma wo ma betua soka ma ona nanom atua soka nyame nongo nyame nka ho na se wotie nyame asemi so na wo sakra wadwen se de me sakra ma dwen a migusu sakra ma dwen ko na minnim se ebe duta ma mewu no ma yesa abofo no minja no kwekanda na de woni se pre na kodi adwen sakra wo pre na kodi adwen sakra wo ade a me chiri kura wo mabrabo ma matambia ni me ho ye tan kese pa na me ho ye hin kese pa ne agidifo a wodi quotation edi bone agidifo a wodi quotation wodi yedi enti edi bone agidifo a wokita bible na wo bokro no agidifo a okita bible na fe wo ye de nyankopon no mpe eno no me hu a me ni sa me sakrama sa nkrufo no ko an na nye adebonyefo a mo ba Kristo mfoforo wa okita bible na fe wo ka se ma mokro no na wo bo man wi obi ade na wo wia na wo di quotations ye wia me hu a na makoma ye den ete na mini se nyankopon sa na ohu a nakomate nyame mu a hey nanka wo hwe Exodus 23 verse 25 hwe kwa na nipa nyankopon fa so ye den ehira nipa Exodus 23 25 ti nyankopon ni hira sema o kan no ho me mpem bibia wa asese nyankopon ni hira sema fo kwa mbone so de metra se mana hinya me sa na nka me susu se nka so fane sa na krono na mo munyai sanse de ye pani nyina ye bija o ha eden akọ bi mu afa kwa mbone so ape omoja no hokọ adenti a o ha ho ape adenti a o ha o de kọhi se ye me dia na wafa na se me manka hwe a wo wafa so ebeka wo nsem nyame nhira onno omo na wonya ntiase ansana bone asotwen abaoso na sakrawadwene na nhira ayofie sanse nyame nsam nhira ene manipa oyo de fo tsi nyame nhira wa ofo wozo usira no kra no usika no udi ayefe efo unhwe wani nhwe wachi umpehwe unhi obi ade hey yanko na kan o si hia bi efo enti so ka kire yanko tenjene o ka kire se wo ye hia ni a o si hia bi ofo na nhwe ne hwe daache so ono anya yi a ne ma be yi ene okwa o da so ye hia ni otewo but ene ye boni din wa amaman so ma ye modin dimpa e wa amaman so nya dimbone ya sumasi mami wa sumasi ona ne ma mami we no abusia we mo sei na omoti o mfunfunni odi aye de nyame nhira o omabro nyai unya adwen sakra na wonni ni ye na afe ne nkombeto 31st night ye hiaw e wo Hamburg Bergedorf nyame nhira bye bye.